Так, үтүө күнүнэн видео устубатаҕым ыраатта, ас астыы-астыы кэпсэппэтэх ыраатта. Тоҕо диэтэххэ, ити пандемия кэмигэр ордук хайыыр этим дии, устар этим видео. Онно били самоизоляцияҕа дьиэҕэ олорор буолан, ой, тугум хамныыр эбит, остуолум хамсатар да. Самоизоляцияҕа олорор буолан, ханна да барбакка биир сиргэ олордоҕум дии. Онтон билигин булла үлэ элбэх, барыы-кэлии элбэх. Дьиэҕэ кэллэххэ киһи нэһиилэ успейдаан ас астыыр, устар бириэмэ вообще суох диэбит курдук. Ол иһин бу бүгүн арыый кыра бириэмэлэммиччэ розочка буһарабын уонна чэ кэпсэтиэххэ. Кэпсэппэтэх ыраатта, көрсүбэтэх ыраатта. Бу курдук тугу камераны көрөн олорон хаҥарбатаҕым ырааппыт буолан хайда эрэ дьиибэ баҕайы. Сөп. Вот туох туох хонун баарый диэ. Туох хонун баарый? Үлэлии-хамсыы сылдьабын. Бука Хаскылаахтан айаннаан иһэр уонна бу аста астаан көрсөөр диэн эппитэ. Ол иһин сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьиибин бу розочка ньаҕайданан буһаран эрэбин. Саҥа дьылбыт чугаһаата. Биһи елкабытын туруорбуппут, дьиэбин киэргэппитим, ааспыкка племянниктэрим кэлэ сырыттахтарына наһаа үчүгэйдик барытын киэргэппиппит. Ол гынан баран видео күн устубатаҕым, эмиэ бириэмэ оннук улахан суох этэ. Холобура, былырыын иһин бириэмэлээх этим баҕалааҕа дии, быйыл былаанын оччо бириэмэтэ суох буоламмын устубатым. Вот. Урут наһаа үчүгэйдик маннык ас астыы астыыбын кэпсэтэр санаа киирэр этэ. Кэнники былаана олох оннук санаалар киирбэт буолбуттар тоҕо эрэ. Тоҕо эбитэ буоллар диэбит курдук. Вот оннук мин буллаҕына бу сыл саҕаланыытыттан национальнай библиотекаҕа үлэҕэ киирбитим. Уонна туохха уонна университетка үлэлиибин иккиһиргэ. Вот олоробут, этэҥҥэбит. Быйылгы туохтан ситиһиилэртэн диэн буолар да. Кэпсиир буоллахха, сонуннартан үллэстэр буоллахха, балаҕаммытын тутан бүтэрдибит, бары көрдүбүт, хайдах хайдах туппуппутун бары көрбүккүт буолуо. Дьоммут, төрөппүттэрим дьиэтин ремоннастыбыт, ремоннаатыбыт. Сайын букалыын баран киинэ уһуллубут, отон иккиэн үлэлэстибит ол проекка. Киинэ уһуллубут, туох онно тугу гынныбытый? Саас кэлэн бар ээ күһүн кэлбиппит. Сайын ровно биир ый Өлүөхүмэҕэ ити Карина диэн киинэни устубуппут. Мин былаанан исполнительный продюсер быһыытынан үлэлэстим онно ордук организационнай чааһыгар диэн буолар. Режиссер онно генеральный продюсер Марианна Сиэгэн диэн биһикинилиин 2018 сылтан үлэлэһэбит. Ол иннинэн буолбут проекпыт устубуппут Хааркыныт диэн «Легенда земли Олонхо» олоҥхо туһугар сыһыаннаах. Сөп. Вот, оннук курдук уонна оттон билигин ордук документальнайга үлэлэһэ сылдьабын диэххэ дуу. Вот. О дьэ, тиэстэбин кэпсии-кэпсиибин ньаҕайдаан аҕай эрэбин баҕала. Сөп, ону арыый кытаанах буолуохтаах, киһилитигэр сыстыбат буолуохтаах. Уонна билигин төкүнүтэрбэр игин хайыахтаахпын. Аны биир сымыыттыыбын. Биир һымыыт, туус, уу уонна бурдук. Чааска аҥаара уу, чааска аҥаара үүт, биир сымыыт уонна биир чайнай ложка туох туох этэй бурдук. Эй, туус. Короче, атаан урут иэйэ-куойа кэпсиир этим баһылаах да. Онтон билигин буллаанан чэйдик. Вот. Тааттаҕа баран кэлбиппит, ити эмиэ таһаарбытым иистэнньэннэр туһунан. Туох? Так, маны быһыахха наада быһылаахчы. Үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит Тааттаҕа. Туох бөҕөтө. Дьоннор үлэ-хамнас бөҕөтө, үчүгэй баайдык иистэммиттэр, үчүгэй баайдык ити кыһыҥҥы ааллаах үүн таһаҕасчыттарын таҥаһын диэн. Ту таһаҕасчыттар эрэ диэн буолбатах, ити былыргы урукку саха то саха эрэ буолуо да саха иһигэр олорор тымныы дойдуга олорор норуоттар кыһыҥҥы таҥастара диэн хайдах тигиллибитэ хайдах тириини имитэллэрэ хайдах бэлэмнииллэрэ ол барыта хара иис диэн буолар эбит Таатта Дьүлэйигэр ити Дьүлэй диэн олох былыргы нэһилиэк Онтон дьэ ити аатырбыт Табаахырап диэн ким Ойуунускай били олоҥхо хас даҕаны күнү быһа Ньургун Боотур олоҥхоҕо олоҥхону суруйарыгар ити хас да олоҥхоттон таҥыллан оҥоһуллубут Ньургун Боотур олоҥхо буолар дии. Ону үксүтэ ити Табаахырап олоҥхотунан диэн этэллэр эбит. Ол Табаахырап Дьүлэйтэн төрүттээх эбит. Уонна ол олох уруккуга хайыыр буоллахха Кээрэкээн ойуун били Таатта улууһун төрүттээбит, Таатта дьонун тарҕаппыт Кээрэкээн ойуун сыдьааннара ол онно олороллор диэн этэллэр. Онон аһа үчүгдүк сылгыһыттар иһин бары бэйэлэрэ олохтоох сылгыһыттар ол таҥастары кэтэн көхтөөх баайдык үчүгэйдик кыттыбыттара, сылгыларын бары аҕалан, инньэ гынан олох наһаа үчүгэй туох курдук буолбута, кыһыҥҥы бырааһынньык, фестиваль курдук. Хата итинник фестиваль игин наһаа үчүгэй буолуо эбит дии санаатым. Вот. Уонна туох баарый диэ. Саҥа дьылбыт чугаһаата. Сотору балык эт атыыга кэлиэҕэ. Биллэриитин хайаан да таһаарыаҕым. Ким сэҥээрэр, уруу туруккуттан биһигиттэн ылар дьоннор эмиэ бааллар, кэтэһэллэр. То бастаан балык кэлэрэ буолуо. Булунтан, Таймылыыртан уомул, уомул атласпыта. Бука, ону аҕалыахтаахтар. Оннуттан эт кэтэһэбит, бэйэбит даҕаны. Таба этин олох наһаа сөбүлүүбүт. Таба этин сөбүлээн сиибит. Вот, онон оннук. Дьэ, сыл түмүктэнэн эрэр, ким хайдах туораата. Ити ыарыы даҕаны диэбит курдук ол быыһыгар. Ол быыһыгар чараас араас да. Биһи хата түппү арыы этэҥҥэ диэбит курдук киһи улаханнык хаҥарбат. Хата ыарыы диэн улаханнык булбата. Аны олох бу курдук иһинньигэс гына хайыахтааххын. Хата үчүгэй баайы скачерым бэйэтэ. Маннык курдук гынан баран так үчүгдүк наһаа сыһырбат баҕалаах дии. Олох иһинньигэс гына сөбүлүүбүн розочкаҕа. Бу пельмень эмиэ курдук буолар. Пельмень чиэстэтэ уонна манты эмиэ манты, бууза игин барыта оннук курдук эмиэ оҥороллор. Аны буоллаҕынан билигин Так, бу маннык гынан бараммын эргиттэхпинэ арааһа наһаа эмис буолара дуу, хайдах эбитэ дуу. Устатынан ыыта сатыахха. Вот курдук. Туох кэпсээн баар этэй? Төрөппүттэрбит этэҥҥэлэр. Дойду дириҥтэн соторутааҕыта кэлбиппит, эт аҕалбыппыт. Курдаттыы көстөр буоллаҕына ол аата үчүгэй диэн буолар. Ону маны аһардаан кэбиһэрим дуу, тоҕо эрэ наһаа уһун буолла дии. Наһаа уһун курдук хайдах дуу. Эмиэ кэм даҕаны ньаҕайдана ньаҕайдана астаары гынным дуу хайыыбыт. Оп, маннык гыныахха. Так, эмиэ даҕаны сөп курдук ээ. Бу буоллаҕынан олох по многочисленным просьбам диэн уста олоробун. Хас да киһи суруйбута Инстаграмҥа. Урут наһаа үчүгдүк ас астыы-астыы, аһыы-аһыы видео устааччыгыччы. Оннук баһаалыста тоҕо устубат буоллун, ону устуон дуо диэбиттэр этэ. Ол иһин устабын. То кэнники уопсайынан бастаан үчүгэй баайытык домашний блог буолан испитэ дии. Дьиэтээҕи үчүгэй баайытык теманы арыйан, дьиэ ремона, ас астааһын иҥин диэбит курдук. Ол гынан баран ити пандемия бириэмэтигэр буолбаа дии. Пандемия бириэмэтигэр мин олох дьиэҕэ олорбутум. Ол иһин олох хаайка-хаайка курдук ас астыы-астыы, дьиэбин сууйа, киэргэтэ, ремоннана олордоҕум дии. Онтон ити э пандемия бүтүө да самоизоляция бүппүтэ. Ол бүтээтин кытта мин былаанан бэйэм туох активнай олохтоохпун диэххэ сөп. Онно-манна баран кэлэн, тэрээһиннэри оҥорон, дьону кытта көрсөн, хайаан онно-манна олох дьиэбэр ыалдьыт курдук олох киэһэ көстөн ааһааччы. Онтон самоизоляция буолбутугар эмискэччи ол хаайтаран олорбутум. Ол олорор кэммэр дьэ ол энергиябын ханна да батарар кыаҕым суох буолан инник видео устан барбытым. Вот, онньо гынан хайдах гынабыный? Аҥардыыр эбиппин. Инньэ гынан хайдах ол самоизоляциябыт бүппүтэ даҕаны, онон хайаатаҕым дии. Оннук эмиэ дьиэтээҕи видеолар тохтообуттара диэбит курдук. Дьиэҕэ хайаан бүппүтүм. Ол гынан баран чэ билигин наһаа элбэх материал кэтэһэн сытар. Сурук-бичик музейын кытта экспедицияҕа сылдьыбыппыт. Онун наһаа устубутум. Ону хайаан даҕаны таһаарыаҕым. Монтажка эмиэ наһаа элбэх бириэмэ барар. Сайыҥҥы били Карина киинэни устубутум. Хайдах киинэҕэ үлэлииллэрин. Ол ону таһаарыам. Эмиэ ол гынан баран киинэ тахсыбытын кэннэ биирдэ. Киинэбит эһиил тахсыахтаах. Ити Карина мин бастакы улахан проегым буолар. Ол исполнительнай продюсер быһыытынан партнердары буларга, спонсордары буларга, ис үлэтигэр, туох баар барыы, кэлии, ас-үөл, туох баар организационнай туһугар барытыгар ол основной исполнительнай продюсерынан турбутум. Иккис уонна икки этибит. Биирэ Марк Катаконов диэн талааннаах баҕайы эдэр уол. Кини Московскай тугу бүтэрбитэ университеты, институт кино диэн бүтэрбитэ. Кини былаанан үөрэҕинэн продюсер буллаа дии. Уонна эрдэ эмиэ үлэлии сылдьыбыт этэ. Иччигэ үлэлээбитэ, хаар кынакка үлэлээбитэ уонна бу Каринаҕа үлэлээбиппит иккиэн Үчүгэйдик үлэлээтибит. Ол гынан баран мин эрдэ киинэҕэ наһаа күүскэ киирбэтэх буоллахпынан бу сырыыга дьэ олох эмискэччи улахан баҕайы проекка умса түһэн диэбит курдук олох кэһэйиэхпэр дылы, сылайыахпар дылы үлэлээммин туохтан аһарыттым ээ туох диэччилэрий били киһи олох сэниэтэ баранан хааллаҕына туох диэччилэр умнан кэбистим тубат да буолбутум диэбит курдук а так ол туһунан барытын видеота баар устан таһаарыам ээ монтажтаан ол уже Карина тахсарын хаҕанан таҕыстаҕынан биирдэ таһаарыахтаахпын билигин пока көрдөрүө Так, бу буллаҕынан туох ынах этинэн фарш туустаатым, перестээтим, хара перестээтим уонна туохтаатым блендерга репчатай лук эрийтэрбитим. Оччоҕуна сочный оҕус буолар. Хороҕор буллаанан лук ыһаарылааччым, уонна чеснок эбээччим. Бүгүн буланан ити кэпсээммэр буолан чеснокпун умнан кэбистим дьэ. Оннук курдук. Хөп, инньэ гынан күһүн наһаа аһылайа сылдьыбытым. Онтон да кэлээт даҕаны дьоммутугар ити дьиэ ремоннуу тахсыбыппыт. Ремоҥҥа буоллаҕынан металлторгтан ити рекламаҕа диэн хөп рекламаҕа биоһун бырыһыан скидкалаах ити материаллары атласпыппыт. Ол иһин эбээ олох ити сентябрьга хайаан да таһаарыахтаах этим. Ол иһин онтуойбун кэһимээрибин, ити графиктан тахсымаарыбын олох хара күүспүнэн таһаарбытым материалбын. Вот уонна ол кэнниттэн дьэ өр баҕайы таһаарбакка гынан-гынан бараммын дьэ бу Тааттаҕа баран кэлэммин Таатта Дьүлэйиттэн олох күүс-сэниэ бөҕөтүн ылан кэллим. Уонна хайда эрэ. Эмиэ маннык устуохпун, кэпсиэхпин баҕаран кэллим. Арааһа олоҥхоһуттар дойдулара туох биэрдэ быһыылаах, сэниэ бэристэ быһыылаах. Биһи дьоммут туһунан кэпсээ, биһи сирбит дьонун туһунан диэн. Инньэ гынан кэлээт даҕаны монтажтаан видео таһаара охсубутум. Төһөлөөх элбэх материал дьиҥинэн монтажка сытар эрэ. Уһанар тимир ууһун Александр Данилов туһунан материал оҥорбутум. Дорҕоон Дохсун ити уол оҕону иитии, иитэр, үөрэтэр ньымаларын туһунан оскуолатын устубутум, таһаарыахтаахпын эмиэ. Наһаа элбэх инник курдук кыра-кыралаан бытахай-бытахай материал бөҕөтө баар. Вот, ону барыта сытар. Вот, бу маннык гынным уонна обычно үрдүтүгэр туох ыһаарыламмыт репчатай лук уонна туох чесноктааччы, хороҕор күөх луктааччым. Ол гынан баран дьэ бүгүн чё-то чё-то нету диэбит курдук. Дьэ бу киһи маннык видео игин устар буоллаҕына, хайыыр буоллаҕына итинник арадьыйар, умнар. Чэ ничего. Ааспыкка буука тоҕо устубат буоллун диир эмиэ. Урут устар этин дии диэн. Һыыйа-баайа маннык өрөбүллэргэ игин устар буола сатыаҕым. Олох баҕарбат буолан хаалбытым. Итинник кэпсииргэ игин билигин былаана хадары үллэстиэхпин игин баҕарар буоллум. Син диэбиккэ дылы. Вот бу курдук гынным уонна маннык ылан сабан кэбиһэбин. Аны билигин буһардахпына аһыырым буолуо. Аһаа да аһаа, ол иһин ол эмиэ содула диэбит курдук. Онтон билигин аа-дьуо туохпар киирэн эрэбин, бэйэм формабар дьарыктанабын. Ити Дорҕоон Дохсуҥҥа Барҕа диэн программанан дьарыктанабын. Анньа гынан иһин туох оҕус диэбит курдук. Так, маны сыстан хаалар дуу, сыстыбата эбитэ дуу. Оннук курдук батын быһабын. Буука буоллаҕына Ньурбаны ааспыта. Ол аата уже хассын ыйын кэлэрэ буолуо, хассын хассыарда. Ол иһин бүгүн киэһэ оҥорон кэбиһиэҕим. Ахсын бэлэм буолар, һылытар эрэ курдук гына. Аннарбын кэпсииликпин. Мантан ылата ити иистэнньэннэри устубутум дии. То мантан ылата наһаа домашняй буолан бүтэрэ буолуо каналым. Арыый уже туохтуоҕум, оттомуруум диэбиккэ дылы. Туох итинник арыый туһалаах оҕус блоктар эмиэ устаһатыам. Быыһыгар ардыгар наһаа олох үлүһүйбэккэ диэбит курдук. Быыһыгар ардыгар итинник устан таһаарар буолуом материаллары үлэбиттэн уонна туох оҕус то уже авторскай оҕус буолар буоллаа дии. Наһаа передача да буолбатар бэйэм авторскай көрүүбүнэн дьону кытта кэпсэтиилэрбин игин таһаарыаҕым. Эмиэ маннык наһаа били туох курдук буолбатах интервью игин курдук ол студияҕа игин олорон эрэн үтүө күнүнэн игин диэбит курдук бүгүн эһиэхэ ыалдьыттыыр игин диэбит курдук буолбатах. Барыта оттон баары баарынан уонна туох диэбит курдук. Онтон уже атын үлэм өттүтүнэн ол уже туспа буолар буоллаа дии. Туспа инньэ гынан Бу курдук маннык синньигэс уонна элбэх эттээх уонна синньигэс тиэстэлээх буоларын сөбүлүүбүн розочканы. Так, эп, ол иһин буоллаҕынан аа-дьуо итинник ото үксүн буоллаҕынан төрүт идэлээх дьоннор тустарынан кэпсии сатыаҕым. Олоҥхоһуттар, Настялыын кэпсэтиэхпит, Тимир ууһа ол Александрдыын кэпсэтэрбин таһаарыам, иистэнньэннэри кытта ити иис-уус өттүтүн кытта, олоҥхоһуттары кытта, тыл илдьэ тыл тыл суруйааччылары кытта диэбит курдук үксүгэр. Оннуттан ити төрүт үгэһи илдьэ сылдьар дьону кытта ордук тыа сирин тыа сирин дьонун кэпсии сатыаҕым. Кинилэри кытта били үлэбитин диэбит курдук үлэм чэрчитинэн наһаа били биллэр игин дьону кытта наһаа ону интервью игин биллэр дьон отто биллэр буолла дии онтон ордук тыа сиригэр олорор наһаа үчүгэй дьоҕурдаах талааннаах дьоннор бааллар дии ол кинилэр тустарынан устан таһаарыахпын баҕарабын эһи эмиэ комментарийга суруйун баҕар эһиэхэ тэ эһи билэр үчүгэй баай талааннаах дьоннордооххут буолуо инник бэйэлэрин төрүт идэлэрин тута сылдьар тарҕатар, ол гынан баран киэҥ эйгэҕэ биллибэт, киэҥ араҥаҕа үчүгэйдик билбэттэрэ буолуо баҕар, чэ итинник курдук ону. Ону то бэйэбэр да интэриэһинэй оннугу кэпсиир. Тоҕо диэтэххэ туох туох диэххэ сөбүй? То үлэлэригэр, бэйэлэрин туохтарыгар, идэлэригэр бэриниилээх дьону кытта үлэлэһэр, алтыһар наһаа үчүгэй буолааччы, интэриэһинэй буолааччы. Мин национальнай библиотека үлэһитэ буоллаҕым дии, ол иһин кинигэ таһаарарга дуу, эбэтэр ханнык эрэ материаллары туһанарга дуу көмөлөһөн биэриэхпин сөп уонна туох өттүтүгэр эмиэ наука өттүтүгэр эмиэ университеттан учуонайдары кытта консультация наада буоллаҕына уопсайынан методичка курдуктуу, сүбэ курдуктуу наада буоллаҕына мин эмиэ бэйэм өттүбүттэн көмөлөһүөхпүн сөп. Туһалаах буолуохпун баҕарабын. Вот, оннук курдук. Аа, уонна арба биир өссө үчүгэй баайы идеялаахпын. Быйыл Андрей Андреевич Саввин диэн чурапчылар билэр, биллэр буолла дии, биллэр фольклорист кини, учуонай, учуонай диэн буолара эбитэ дуу, уонна ити биһиги Чурапчыга баар музейбыт кини аатынан, Андрей Андреевич Саввин аатынан, кини буоллаҕынан наһаа улахан фонда хаалларан барбыта. Ол барыта туохха архивка сытар, Институт гуманитарных исследований архыыбыгар. Эмтээх оттор, саха саха дьоно аһа, аһылыга диэн барытын итини кини научнайдык чинчийэр уонна ол чинчийбит үлэлэрэ барыта бааллар. Кини буолла быйыл 125 сыла төрөөбүтэ 125 сылын туолла. Ааспыт ыйга Ол иһин итинник биһиэхэ бас-көс итинник улахан үлэлэри хаалларбыт дьоннорбут эмиэ умнуллубаттарын туһугар диэн бэйэм эмиэ каналбар кэпсээн таһаарыахпын баҕарабын. Бэйэм Өксөкүлээх Өлөксөй тугум тугум диэххэ сөбүй кини философиятынан ордук сирдэтэбин, онно Өксөкүлээх Өлөксөй үлэлэринэн, айымньыларынан били аан бастаан били олох вдохновение киирэн диэххэ дуу общественнай үлэнэн дьарыктанан барбытым сөп. Ол иһин Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан кэпсиэхпин баҕарабын, Ааллаах үүн тиэмэтин арыйыахпын баҕарабын. Чэ итинник кыра-кыралаан кэпсиэхпин баҕарар темам наһаа элбэх. Ону барыта хааһы курдук. Сөп, ону аа-дьуо кыра-кыралаан итинник эһиилгиттэн саҕалаан бэйэм кэпсиэҕим. Барыта кэмигэр оннуттан аа олоҥхо тематыгар быйыл күүскэ киирдибит. Олоҥхо киэһэлэрин тэрийдибит. Аны олоҥхо мультигын оҥоруохпутун мечтайдыы сылдьабыт институт олоҥхону кытта. Уонна олоҥхо оҕолорго олоҥхо тематынан методичка курдук кэпсиир үчүгэй баҕайы олоҥхо туһунан уруһуйдардаах туох пособие курдук таһаарыахпытын баҕарабыт. Ити былаана Владимир Потапов диэн Чурапчыттан Кытаанахтан төрүттээх биир үчүгэй баҕайы меценаттаах эбиппит. Сөп. Кини буоллаҕынан бэйэтин кэмигэр олоҥхо сюжетынан Ньургун Боотурунан уруһуй хакаастаан оҥотторбут сөп. Алтуонтан тахса уруһуй баар оннук. Ол уруһуйдарынан дьэ билигин аа-дьуо ол методичка курдук оҥоруохтаахпыт. Оттон эмиэ мечта быһыытынан пока ол гынан баран хайаан даҕаны олоххо киириэҕэ диэбит курдук. Олоҥхо истэргэ үөрэнэ сатыыбын. Тоҕо диэтэххэ, олоҥхону истэр диэн бэйэтэ туспа дьоҕур курдук. Киһи сатаан маннык оттомноон олорон Оҥорон көрөн бэйэтэ олоҥхо истэргэ үөрэниэн наада эбит. Тыла да ыарахан, ону тылыттан таһынан өссө аны туох эбит киһи маннык ол тылы истэн баран төбөтүгэр оҥорон көрүөхтээх дии воображениетын сайыннарарга. Онто билиҥҥи кэмҥэ биһиэнэ барыта маннык визуальнай Ол иһин били уопсайынан истэр дьоҕургун даҕаны киһи истэр буола үөрэнэр эбит. Киһи киһини истэргэ үөрэнэр, оттомноох буоларга үөрэнэр. Тылбыт сылдьар, аны буоллаҕынан толоруутугар сытар, үчүгэй баайдык туойан толороллор дии олоҥхоһуттар. Вот оннук курдук. Оннуттан баай культурабытын барытын үчүгэй баайдык ол дьүһүйэн, хоһуйан, саха тылыгар киллэрэн, дьүһүнүгэр тиийэ хоһуйуу диэбит курдук. Бэйэҕит санааҕытын этин, ыҥырар буоллаххытынан үөрүүнү кытта эһиэхэ тиийиэҕим, бэйэм сэҥээрэр, бэйэм эмиэ интэриэһиргиир темаларбар чугас буоллаҕынан эһиэхэ бэйэҕит ол сиргитигэр үчүгэй баайы үһүйээннэр баар буоллахтарына, олоҥхоһуттардаах буоллаххытына оннук баран устуом этэ. Оттон биллэн турар Чурапчыттан хаалыахпын баҕарабын, бэйэм дойдубуттан хаалыахпын баҕарабын. Онуттан аа-дьуо барыта көстөн иһиэҕэ, кыра-кыралаан хомуйан иһиэм дии саныыбын. Чэ, ити курдук халҕыы хайыаҕым, өссө устан иһиэҕим. Бу курдук уһуллум. Маннык туохпун стабилизаторбын манна туруорбутум курдук. Аа, дьиэбин бу көрдөрөбүн. Хаҥа дьыллааҕы оформлениебыт бэлэм. Бу курдук. Маннык курдук. Бу харайычааммыт үчүгэй баҕайы улахан. Онон маннык камеммытын эмиэ киэргэттибит. Бу манан звездочкалары ыйаатыбыт. Харайыч ээ ол тугун сулуһун умаппатах эбиппин Харайычааммыт просто красота. Буоллаанын Диана бэлэхтээбитэ наһаа үчүгэй бу фарфоровай хаарчаана. Уонна бу барытын бэйэтэ оҕуруолаабыт таҥаһын. Маннык. Хас биирдии туга бу барыта оҕуруо. Просто красота дии. Маннык курдук барар. Куппаҕын уулун уутун аллараа оборуор дылы маннык турар оннук кыра уокка Все, булка кэллэҕинэ аһа бэлэм. Мин розочканы наһаа сөбүлүүбүн. Былыр-былыргыттан, кыра эрдэхпиттэн диэбит курдук. Онно бу курдук соус уонна кетчуп холбоон бараммын сиирбин сөбүлүүбүн. Маннык Оһуохай буолбут. Бу квашеная капуста маамам биэрбитэ. Бэйэбит бэйэтин оҕуруотугар үүннэрэр хаппыыстата уонна моркуоба. Бу аллараа өттүтэ маннык буолар. Чараас тиэстэлээх буоллаҕынан начаас буһар. Сорох дьон бэйэтэ астаабыт аһыныйын астыммаппат да. Мин олох бэйэм астаабыт аспын астын астына иһиибин. Бу курдук сиибин мин. Оннук барыта эт буолар. Эт элбэх. Урут кыра сылдьан репчатай луугу тута сылдьан олох туох курдук сиир этим, яблоко курдук. Оо, наһаа сөбүлүүр этим. Бүгүн киэһэ аһыы иликпин. Аһыы да суохтаатым. Чэ, ити курдук. Покаларын.